आरम्भं कुर्मः। ॐ सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा। ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य प्रसाराय नैजं सर्वं ददाम्यहम्। संस्कृतस्य सदा भक्तो वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य कृते जीवन् संस्कृतस्य कृते यजन् आत्मानमाहुतं मन्ये वन्दे संस्कृतमातरम्। वन्दे संस्कृतमातरम्। So today we will, okay, by the way, test everyone has done it very nicely. I was really impressed. Few of you have really done it in a very neat and clean manner. It was really so nice to see that. So very nice. Okay. So we'll start from this. Okay. का वदति? अहं वदामि। वदतु वदतु। पठतः पठन्ति लट्लकारः पठति। लट्लकारः परस्मैपदी पठति पठतः पठन्ति पठसि पठतः पठत पठामि पठाव पठावः पठामः। Next also, no? No. Here, धन्यवादः। for लट्लकारः पद्मा भगिनी अन्य कोऽपि धातु उपयुज्य वदतु भवती। गम् धातु। अस्तु वदतु। गच्छति गच्छतः गच्छन्ति गच्छसि गच्छतः गच्छथ गच्छामि गच्छावः गच्छामः। सम्यक्। अनन्तरं दीप्ति भगिनी लङ्लकारं वदतु। लङ्लकार खाद् धातु। वदतु। अखादत् अखादतम् अखादताम् अखादताम् अखादन् अखादः अखादतम् अखादत अखादम् अखादाव अखादाम। सम्यक्। उषा भगिनी लिट् लकारं। लिट् लकारः पठिष्यति पठिष्यतः पठिष्यन्ति। अन्य कोऽपि धातु। अन्य कोऽपि गच्छति। वदतु। गच्छति गम् धातु किल? कथं भवति? गमिष्यति गमिष्यति गमिष्यतः गमिष्यन्ति गमिष्यसि गमिष्यतः गमिष्यथ गमिष्यामि गमिष्यावः गमिष्यामः। सम्यक्। लोट् लकारं विजया भगिनी वदतु। लिखतु लिक् धातु लोट् लकारः लिखतु लिखतां लिखन्तु लिखत लिख लिख लिखतां लिखतां लिखतं तां नास्ति लिखतं लिखतं लिखत लिखानि लिखाव लिखाम। सम्यक्। मीरा भगिनी विधिलिङ्लकारः। लिखेत् लिखेतां लिखेयुः लिखेः लिखेतं लिखेत लिखेयं लिखेव लिखेम। सम्यक्। अस्तु। पद्मा भगिनी पठतु। तकारान्तः पुल्लिङ्गः तत्
तद् शब्दः सः तौ ते तं तौ तैः तान् तान् तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु सम्यक् अनन्तरं दीप्ति भगिनी यस् भगिनी दकरान्त स्त्रीलिङ्ग तद् शब्द सा ते ताः तां ते ताः तया ताभ्यां ताभिः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः तस्याः तयोः तासां तस्यां तयोः तासु सम्यक् अनन्तरम् उषा भगिनी दहारान्तः नपुंसकलिङ्गः तत् शब्दः तत् ते तानि तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्यां ताभ्यां तेभ्यः एकनिमिषं तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य वदतु तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु सम्यक् का अस्ति विजया भगिनी नदी शब्दं वदतु नदी नद्यौ नद्यः नद्यां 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 वा सारी नदीं नदीं क्षम्यतां नदीं नद्यौ नदीः नद्या नदीभ्यां नदीभिः नद्यै नदीभ्यां नदीभ्यः नद्याः नदीभ्यां नदीभ्यः नद्याः नद्योः नदीषु क्षम्यतां नद्याः नद्योः नदीनां नद्यां नद्योः नदीषु संबोधन प्रथम हे नदी हे नद्यौ हे नद्यः सम्यक् अनन्तरं मीरा भगिनी गुरुशब्दं वदतु उकारान्तः पुल्लिङ्गः गुरुशब्दः गुरुः गुरु गुरवः गुरुं गुरु गुरून् गुरुणा गुरुभ्यां गुरुभिः गुरु गुरवे गुरुभ्यां गुरुभ्यः गुरोः गुरुभ्यां गुरुभ्यः गुरोः गुर्वोः गुरूणां गुरौ गुर्वोः गुरुः गुरुषु हे गुरो हे गुरु हे गुरवः बहु सम्यक् विशेषविशेषणभावः वयं कृतवन्तः स्वरसन्धि वयं कृतवन्तः स्वरसन्धि मध्ये सवर्णदीर्घसन्धि कृतवन्तः अद्य वयं गुणसन्धि पश्यामः पूर्णप्रत्ययान्ता समापितं चिच्चनप्रयोगः अपि समापितं लिङ्लकारः अपि समापितम् अद्य वयं गुणसन्धिः कर्मणि प्रयोगः वयं पश्यामः जस्ट अ रीकैप पुनस्मारणम् एकवारं कुर्मः सन्धि इत्युक्ते किं कदा भवति देन् टू टर्म्स् संहिता वर्णानाम् अतिशयितः सन्निधः संहिता इति वक्तव्यं सो कथं संहिता भवति नियमान् अनुसृत्य एव वर्णानां संहिता भवति अस्तु सो योजननियमः अस्ति किल सवर्णदीर्घसन्धि मध्ये अत्र
स्वरसन्धिः पूर्वपदस्य अन्तिमवर्णः स्वरसन्धिः अनन्तरं परपदस्य आदिमक्षरमपि स्वरसन्धिः भवति चेत् तस्य योजनं भवति तदेव योजननियमाः इति वक्तव्यम्। पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं परपदस्य आदि अक्षरं योजनेन एव सन्धिकार्यं भवति। पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं परपदस्य आदि अक्षरम् अत्र योजनेन what are the effects, what are the things that we get? एकं भवति आगमः इति यत्र नूतन एक अक्षरं तस्य आगमनं भवति तत्र अस्तु तत् भवति आगमः। यथा सर्वस्मिन् अधिकम् एव सर्वस्मिन् एव इति नकारस्य एक आगमनं भवति। आदेशः I haven't corrected it. आदेशः इत्युक्ते परिवर्तनं इति अधिकम् अपि भवति। अत्र इ योजनेन यकारः इति एक नूतनं वर्णः तत्र आगच्छति किल तद्भवति आदेशः। इकारः तत्र गत्वा यकारः आगच्छति। लोपः भवति इत्युक्ते सः अधिकम् एव स एव एक डिसपियरेन्स् इट् डिसपियर्स्। अनन्तरं सन्धिभेदाः के स्वरसन्धिः व्यञ्जनसन्धिः विसर्गसन्धिः। स्वरसन्धिः अच् सन्धिः इति उच्यते। अच् सन्धिमध्ये किं भवति यदा वयं दृष्टवन्तः पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं परपदस्य आदि अक्षरं स्वराः भवति चेत् तत्र स्वरसन्धिः भवति। व्यञ्जनसन्धि मध्ये हल् सन्धि इति वयम् उच्यते। अत्र व्यञ्जनसन्धि मध्ये किं भवति व्यञ्जनसन्धि मध्ये परपदस्य आदि अक्षरं स्वराः वा व्यञ्जनाः वा भवति स्वरः वा व्यञ्जनम् अस्तु वा। अत्र तत्र योजनेन किं भवति व्यञ्जनसन्धि इति भवति। अत्र जगत् अधिकं जननी इति भवति। तकारः अपि व्यञ्जनं भवति जकारः अपि व्यञ्जनं भवति योजनेन जगज्जननी इति आगच्छति। विसर्गसन्धि इत्युक्ते विसर्गः यथा भवति तत्र एकं परिवर्तनं भवति अस्तु तत् भवति विसर्गसन्धिः इति। सवर्णदीर्घसन्धि वयं दृष्टवन्तः। अद्य वयं गुणसन्धि पश्यामः। अत्र पश्यतु स्वरसन्धिभेदाः के सन्ति। सवर्णदीर्घसन्धि गुणसन्धि वृद्धिसन्धि यण्सन्धि यान्तमान्तादेशसन्धि पूर्वरूपसन्धि पररूपसन्धि। अत्र स्वरसन्धि पूर्वपदस्य अन्तिम अक्षरं परपदस्य आदि अक्षरं च स्वराक्षरं भवति चेत् स्वरसन्धि भवति। सवर्णदीर्घसन्धि मध्ये पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं परपदस्य आदि अक्षरं च सवर्णौ भवतः इति। सवर्णौ इत्युक्ते of the same type, of the same kind. Akarah, akarah, tadrisham. So, akarah, akarah, योजनेन किं भवति आकारः दीर्घम् आकारः भवति। ह्रस्व इकारः दीर्घ इकारः ह्रस्व इकारः दीर्घ इकारः किमपि वा भवतु तस्य योजनेन किं भवति दीर्घ इकारः एव भवति। अत्र समानं ह्रस्व उकारः दीर्घ उकारः ह्रस्व उकारः दीर्घ उकारः सह मेलनेन दीर्घ उकारः एव भवति। अस्तु समानं ऋकारः अपि ऋ अधिकं ऋ केनापि भवतु दीर्घ ऋकारः एव भवति। एतावता सन्धिविषये वयं पश्यामः। अनन्तरं विधिलिङ्ग् एव वयं दृष्टवन्तः। विधिलिङ्ग् इत्युक्ते किं यत्र सम्भावनार्थे वयं
किञ्चित् किमपि वा भवतु सम्भावनार्थे एक गेस्वर्क् भवति किल, तत् एव विधिलिङ्गलकारः इति उच्यते. Sometimes it is also used as a vidyarthe, in the form of vidyarthe ityukte order. अत्र पश्यतु बालकः पठति लट्लकाररूपेण, बालकः पठेत् इति विधिलिङ्गलकाररूपेण भवति. इत्युक्ते द बॉय माइट रीड, पठति वा न जानाति, किन्तु पठेत् इति भवति. सः पठेत् इति वयं एक सन्देहः भवति अत्र, सः पठति वा न वयं न जानीमः. अस्तु. रामः गच्छति इति लट्लकाररूपेण भवति, रामः गच्छेत् इति विधिलिङ्गलकारः भवति. सः गच्छति वा न वा वयं न जानीमः, सः गच्छेत् इति वयम् एक सम्भावनार्थे वयं तद् दृष्टवन्तः. अद्य वयं गुणसन्धिविषये पश्यामः. सो गुणसन्धि अपि स्वरसन्धिः एव, अच्सन्धिः एव. अत्र किं भवति, अत्र पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं, पूर्वपदस्य अन्तिम अक्षरम् अकारः वा आकारः भवति. अस्तु. परपदस्य आदि अक्षरम् इकारः, ईकारः, उकारः, ऊकारः, ऋकारः, ऋकारः केनापि वा भवति, किन्तु पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं सदैव अकारः वा आकारः एव भवति. ओके. तत् भवति चेत् किं भवति, तस्य स्थाने अकार इकारस्थाने एकारः, अकार उकारस्थाने ओकारः, अकार ऋकारस्थाने अर् इति भवति. लकारः अपि अस्ति, लकारः भवति चेत् अल् इति आदेशः भवति. अत्र आदेशः इत्युक्ते किं, one will go and in place of that you will have another one, that is called as the adeshah. So when you have the last alphabet, the last sound or the last letter of the first word, right, if it is a or a and the first letter of the second word is I, U, R, L, anything, okay, if this be the case, then what will happen, these will be replaced by a, o, ar or al respectively. Okay, so if you join akarah, ikarah, it will become ekarah, akarah, ukarah, it will always become okarah. It can be Rasvam or Dirgham, but the change will always be a only. Okay, whether you join a with e, any of it, any combination, it will always be a. Similarly, a, u, any combination, o only. A, ru, any combination, ar. A with l will always be al. Okay. So in detail I am giving it here. Akarah, ikarah, ekarah. Akarah, ikarah, dirgha ikarah api ekarah eva. Akarah, ikarah, ekarah. Akarah, ikarah, ekarah. So tadrishamevi api ukarah. Akara, ukara, okarah eva bhavati. All the combination, any mix and match, it will always be o. Here a, r will be ar. Okay, with any. Similarly, a and l will be al. Okay, let's see this in detail now with some examples. So here you see Maha plus Ishwaraha, it is there, right? Maha plus Ishwaraha is there. So here what is happening? A, ha, a. I am expanding the Maha and I am expanding the Ishwaraha. So E, Ish, Iv, A, Ir, Aha. So here in the red I have written
A and E. Okay, so A and E will become A, right? A plus E will become A. So what does it become? Here you already have im, a, h. So this h plus A is he. So it becomes Maheshwaraha. Okay, it becomes Maheshwaraha. So Akarah plus Ikarah will become Ekarah. So it becomes Maheshwaraha. Okay. Okay. Next is Kakolukah. Okay. In this Kakolukah, again Kaka plus Ulukah. Again I am expanding. So you can see here ik, a, ik, a. And here the first letter of the second word is U. So a plus U becomes O. So a plus U, O. Here already you have ik. So it will become O, Ko. So Kakolukah, Kakolukah. So here you see in this Adeshah, unlike the Savarna Dirgha Sandhi where A and A became A. So one of it was remaining, right? It was becoming A. So here you see the change is there in both. A is also gone. In the first one you see in Maheshwaraha, A is also gone, E is also gone. Both together has become only a different alphabet altogether. It has become A. Similarly, A, U, both are gone and a new alphabet O has come in its place. Okay, so that you should remember. So it is Kakolukah. Okay, right. Is this clear to all of you? I hope it's clear. Okay. Now here you see Maha plus Rishihi. So Maha plus Rishihi. Here again I am splitting the word ma, im, a, is, a. Maha, r. A plus r will become ar. Will become ar. So here you see how is it joining. Here im, a, h is there. So with this h, a will join. So h with a will join. It will become ha. Ir, and then it will join with ish. So it becomes Maharshihi. Okay, Maharshihi. Clear? Okay. Yes, ma'am. Next. So we'll do some abhyasaha in Guna Sandhihi. So it will become very clear for you. Mama adhikam iva. Who would like to tell the answer? Yes, tell me, Vijay. Aham vadami. Vadatu bhagini. Mama. Im plus a plus im plus a. Then for iva, e plus a plus iva plus a. Then first pratama varnasya Prathamapadasya antima aksharam. Pratamapadasya antima aksharam a. Samyak. Purvapadasya pratama aksharam. Purva aksharama pratama aksharama. Prathama eva. Prathama va adi. Prathama aksharam, adi aksharam. Kimapi va vadatu. Ikarah. Prathama ikaraka. So a plus e will come a. Very good. Then mama eva. Mameva. Samyak. Mameva. Mameva. Bahu samyak. Anantaram. Parama adhikam Ishwaraha. Vijaya Bhagini.
र इम् अधिकम् पूर्व पूर्वपदं परपदस्य इ ईश्वरः पूर्वपदस्य अधिकं परपदस्य इ मिलनं मे मे इति भवति। सम्यक्, बहु सम्यक्। परमेश्वरः परमेश्वरः, सम्यक्, बहु सम्यक्। अनन्तरं मीरा भगिनी। आं भगिनि। रमा अधिकम् ईशः पूर्वपदस्य अन्तिम अक्षरम् परपदस्य आदि अक्षरम् इ अधिकम् इ ये भवति रमेशः बहु सम्यक्, रमेशः। अनन्तरं सूर्य अधिकम् उदयः, दीप्ति भगिनी। पूर्वपद सूर्य, उत्तरपद उदयः। पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षर उदयस्य प्रथमाक्षर उ, सो आ अधिक उ ओ भवेत्। बहु सम्यक्। सो सूर्योदयः, सूर्योदयः। बहु सम्यक्। यमुना अधिकम् ऊर्मिः, उषा भगिनी। यमुना अधिकम् ऊर्मिः पूर्वपदस्य अन्तिमाक्षरं ला ओ become परमपदस्य प्रथमाक्षरं परपदस्य प्रथमाक्षरं उ, सो आ कुटल उ कुटल उ आयोजन यायोजनं यमुना यमुनामि ओ भवति किल। यमुनोर्मि यमुनोर्मि आधिकम् उ किं भवति, ओ इति भवति, अतः यमुनोर्मि आ उ द्वयोः स्थाने ओकारः भवति, अतः। ओके। ग्रीष्म अधिकं ऋतुः, का वदति? अहं वदतु। अहं वदामि। वदतु भगिनि, वदतु। ग्रीष्मपदस्य अन्तिमाक्षर पद ऋतुस्य प्रथमाक्षर रु, सो अथवा आ रु मिलेन अर् भविष्यति। बहु सम्यक्। अकारः ऋकारः योजनेन अर् इति भवति। तो ग्रीष्मर्तुः, बहु सम्यक्, बहु सम्यक्। ग्रीष्मर्तुः। अनन्तरम् एक अधिकम् ऊन, वदतु वदतु। वदतु मीरा भगिनी। पूर्वपदस्य अन्तिम अक्षरम् आ, परपदस्य आदि अक्षरम् उ अधिकम् उ ओ भवति एकोन। बहु सम्यक्। एकमपि। वृक्ष अधिकम् उपरि, का वदति पद्मा भगिनी, वदतु। अहं पूर्वपदस्य अन्तिम अक्षरं हा, परपदस्य आदि अक्षर उ, so a plus u is o, so वृक्षोपरि। बहु सम्यक्, वृक्षोपरि। ओके। इदानीं वदतु। तव अधिकं लुकारः, किं भवति अत्र? विजया भगिनी वदतु।
अधिकम् पूर्वपदस्य अन्तिमक्षरम् परपदस्य प्रथम अक्षरं लिर् परिवर्तनेन योजयेन अल् सम्यक् तवलकारः तवल्कारः अत्र लृ नास्ति लृकारः नास्ति ल इति भवति लुकारः तवल्कारः सम्यक् बहु सम्यक् राजा अधिकं ऋषिः वदतु राजर्षिः प्रथमपदस्य anyone is telling okay वदतु भगिनि प्रथमपदस्य अन्तिम अक्षर आ then परपदस्य प्रथमाक्षर रि so अर् अर् मिलने से अर् so राजर्षिः राजार्षिः न भवति वा no राजर्षि because a or a with ri so it becomes ar only. Very good. Rajarshi. That much you should have confidence. Very good. Next Mahotsavah. वदतु पद्मा भगिनी पद्मा भगिनी उषा भगिनी वदतु विजया भगिनी वदतु हो परिवर्तनेन ह अधिकं उ अधिकं नास्ति कथं भवति यत्र हो परिवर्तनेन ह अधिकं उ महा उत्सवः ह वा महा So what is the last letter of the first word? Isn't it? Adhikam u. O. Adhikam u. Mahotsavah. Maha. Lateva. Lata plus eva. लता कूटल एव कूटल न वदतु भगिनी तत्र सॉरी लता अधिकं इव लता अधिकम् इव वा एव वा इव लता अधिकम् इव सम्यक् अनन्तरं महेन्द्रः महा इन्द्रः महा प्लस इन्द्रः महेन्द्रः सम्यक् अनन्तरं ममर्णं मीरा भगिनी मम अधिकं ऋणं मम अधिकं ऋणं ममर्णं सम्यक् प्रकाशोत्सवः दीप्ति भगिनी yes प्रकाश अधिकम् उत्सवः प्रकाश अधिकम् उत्सवः सम्यक् यथेष्ट पद्मा भगिनी यथेष्ट यथा प्लस इष्टः किं भवति यथा प्लस इष्टः यथेष्ट बहु सम्यक् I hope it is clear for all of you. So let's get into the next topic of ours. Okay. Pashyato, we have learned so many dhatus, no? So atra dhatu madhye
सकर्मकधातु अकर्मकधातु इति भवति, वयं जानीमः एव किल। सकर्मकधातु अकर्मकधातु। सकर्मकधातु इत्युक्ते किं? यत्र कर्म भवति, यत्र कर्म भवति तद् भवति सकर्मकः धातु। तद् धातोः मध्ये यस् धातोः अस्ति तत्र कर्म भवति, कर्म भवति, तद् भवति सकर्मकः। यथा रामः पाठं पठति। पाठम् इति किं भवति? पाठम् इति द्वितीया विभक्ति कर्मपदं भवति। कः पठति? रामः पठति। तद् रामः इति प्रथमा विभक्ति कर्ता भवति। यः कार्यं करोति तत् कर्ता भवति। अतः रामः कर्ता भवति। अत्र पाठम् इति कर्मपदं भवति। पठति क्रियापदम्। अत्र पठति इति पठ् धातु। अत्र पठति इति किं भवति? किं पठति इति एकं प्रश्नं वयं कर्तुं शक्नुमः किल। पठति किं पठति? पाठं पठति इति भवति। अत्र पश्यतु, अकर्मकः धातुः भवति। अकर्मकः धातुः मध्ये कर्मः न भवति। अत्र कर्मः न भवति। यथा शिशुः रोदिति। शिशुः कः रोदिति? शिशुः प्रथमा विभक्ति कर्ता अत्र अस्ति। रोदिति इति क्रियापदं भवति। किन्तु किं रोदिति, कां रोदिति एतादृशं वयं न प्रष्टुं शक्नुमः। Isn't it? If I say Shishuhu is crying, how crying, what crying, all those things we cannot ask, right? अतः तत्र कर्मपदं न भवति। अत्र तादृशं धातोः अकर्मकः धातुः इति वयम् उच्यते। शिशुः रोदिति, सो रुद् धातु इति अकर्मकः धातु भवति। पठ् धातु सकर्मक धातुः भवति। अस्तु। अत्र संस्कृते वयं जानीमः किल, संस्कृते त्रिविधाः प्रयोगाः सन्ति। यथा कर्तरि प्रयोगः, कर्मणि प्रयोगः, भावे प्रयोगः इति त्रिविधं भवति। कर्तरि प्रयोगः इत्युक्ते in English we say active voice. कर्तरि प्रयोगः मध्ये किं भवति? यत्र कर्तृपदस्य प्राधान्यं भवति तत् एव कर्तरि प्रयोगः इति भवति। कर्ता यः अस्ति, अत्र पश्यतु, रामः पाठं पठति इति भवति। अत्र एतत् कर्तरि प्रयोगमेव भवति। अत्र पठति इति क्रियापदं भवति। क्रियापदं किम् अनुसरति? रामः पठति इति भवति। सो रामः इति कर्तृपदं भवति। सो कर्तृपदम् अनुसरति इति, पठति इति कर्तृपदम् अनुसरति। अतः एतत् कर्तरि प्रयोगः इति भवति। अद्य वयं पठामः कर्मणि प्रयोगः, पैसिव् वॉइस इति भवति। पैसिव् वॉइस मध्ये कर्मपदस्य प्राधान्यं भवति। कर्मपदस्य प्राधान्यं भवति। अस्तु। अनन्तरम् एकम् अस्ति भावे प्रयोगः इति। भावे प्रयोगः, भावे प्रयोगः इत्युक्ते यत्र भावस्य प्राधान्यं भवति। अस्तु। यथा शिशुः रोदिति इति भवति किल, तादृशं यथा भवति तत् भावे प्रयोग मध्ये आगच्छति। सो क्रियायाः एव प्राधान्यं तत्र भवति, तस्य भावस्य एव प्राधान्यं भवति, तद् भवति भावे प्रयोगः। अस्तु। कर्तरि प्रयोगः कर्तृपदम् अनुसरति। क्रियापदं यद् भवति तत् कर्तृपदम् अनुसरति। बालकः पाठं पठति इति भवति। अत्र बालकः इति कर्ता,
एकवचनं प्रथमा विभक्ति एकवचनं कथं वयं वक्तुं शक्नुमः तत् कर्ता भवति इति क्रियापदं पठति इति अस्ति तो कः पठति इति एकम् उत्तरं वयं ज्ञातुं शक्नुमः तद् भवति बालकः इति अतः बालकः इति कर्तापदं कर्ता पाठम् इति कर्मपदं भवति किं पठति पाठं पठति अतः कर्मपदं द्वितीया विभक्ति एकवचनं मध्ये आगच्छति पठति क्रिया प्रथमपुरुष एकवचनम् अस्तु अनन्तरं बालकाः पाठं पठन्ति एकनिमिषं विजया भगिनी बालकाः पाठं पठन्ति बालकाः इति कर्तापदं कर्ता भवति पाठं कर्म पठन्ति इति क्रियापदं भवति अत्र पश्यतु बालकाः इति बहुवचने अस्ति अतः पठन्ति इति अपि बहुवचने अस्ति अस्तु बालकाः इति बहुवचने अस्ति अतः पठन्ति अपि बहुवचने अस्ति अत्र that is why we say in कर्तरि प्रयोगः the kriyapadam always follows the karta it always follows the karta so when balakah is ekavachanam your kriyapadam is also ekavachanam when balakah is bahuvachanam the kriyapadam is also bahuvachanam okay yes Vijaya Bhagini किं वक्तुम् पाठं पुल्लिङ्ग वा नपुंसकलिङ्गे वा किं पठति कं पठति किं पठति बिकास् इट् इस् इन् द्वितीया विभक्ति पाठः एव पुल्लिङ्गं भवति पाठः कं पठति कं पठति पाठं पठति आम् अस्तु पुल्लिङ्गपदमेव आम् सम्यक् एव कं पठति सम्यक् एव usually in a very what do you say when you speak normally kam iti vayam na tadrisham upayogam kurmah kim iti eva साधारणतया वयम् उपयोगं कुर्मः अस्तु अनन्तरं कर्मणि प्रयोगः अत्र कर्मणि प्रयोगः मध्ये क्रियापदं कर्मपदमेव अनुसरति दिस् इस् वेरी इम्पोर्टेण्ट् लिसन् वेरी केर्फुली क्रियापदं कर्मपदम् एव अनुसरति अत्र बालकेन पाठः पठ्यते दिस् इस् द रूपं बालकेन पाठः पठ्यते अत्र बालकेन इति कर्ता भवति तत् तृतीया विभक्ति मध्ये आगच्छति एकवचनं पाठः इति कर्म प्रथमा विभक्ति मध्ये आगच्छति पठ्यते इति क्रियापदं कर्मणि क्रियापदं भवति अत्र तदपि प्रथमपुरुषः एकवचनं मध्ये भवति समानं बालकैः पाठः पठ्यते बालकैः इति बहुवचने भवति पाठः इति एकवचनमेव किन्तु पठ्यते एकवचने एव आगच्छति बहुवचने न भवति अत्र ओके सो what do you understand from this balakaihi even though the karta the person who is doing it is in bahuvachanam but the kriya padam the verb is always in ekavachanam or it is in whatever vachanam the karma padam is in case it was if the instead of pathah it was pathaha if it was in bahuvachanam then the kriya padam would have changed to pathyante iti so it would have changed to bahuvachanam okay so always in karmani padam the kriya padam will always follow the karma padam only that is karmani prayogah we will see in detail the difference between the two
So here you see in Kartari, Balakah Patham Patati, Balakah Prathama Patham Dvitiya, Patati Kriyapadam Kartrupadameva Anusarati iti vayam drishtavantaha. So because Balakah is in Ekavachanam, Patati Kriyapadam is also singular. In Karmani what happens? Balakena, it is in Tritiya, Pathaha Prathama, Pathyate Kriyapadam Karmapadam eva Anusarati. Okay, so this we can know by this 1 to 1 which I have written. What is 1 to 1? Karta is always in Prathama Vibhakti when it comes to Kartari. In Kartari Prayogaha, the Karta is always in Prathama Vibhakti, which I am denoting by 1. The Karma Padam is always in Dvitiya Vibhakti, that is why I am denoting it with 2. Pathati will always follow the Karta. So, what is Karta? If Karta is in Prathama, this will also be the same. It will follow this. Okay, follow the Kartrupadam. Okay, so that is why we can remember this by 1 to 1. So when it is Kartari, it is 1 to 1. In Karmani, what happens? The form changes completely. Like we have, in English we say, Rama killed Ravana is a word. That is Kartari active voice. In passive, how will we say? Ravana was killed by Rama. So by Rama, that is Tritiya. You understand? By something, instrumental, by something, when you say it becomes Tritiya. Same thing it is becoming here. Balakena, it becomes in Tritiya Vibhakti. So always the Karta is in Tritiya. Pathaha is Prathama. Okay. So that is the Karma Padam is always in Prathama, and the Kriya Padam will always follow the Karma Padam. Okay. So it will always be in whatever Vachanam or this the Patha is. If this was in Dvitiya, Pathau, this will also change. Okay. Pathyete. So it will change. So that is what. So this one you should remember. This will help you to remember. That is why I have given this number. It is not there in books or anything. It is just for you to remember. Okay. So in Kartari, it is 1 to 1. In Karmani, it is 3 1 1. If you remember this, you will easily change accordingly. Okay. You can do that. Okay. This much is clear, or this is the most important thing. You have to know this very clearly. Yes. Okay. Everyone? Yes. Okay. Perfect. So now here we'll go to the next one. So here see how the Karmani Kriya Padam is formed. We will just see that. So whatever is the Dhatu, that Dhatu plus Yakaraha plus Te. So Dhatuhu plus Yakaraha plus Te will give you the Karmani Kriya Padam. Okay. Like Pat Dhatu is there. So Dhatu is Pat. So with this Pat, if I add Ya and Te, it becomes Pathyate. Okay. Khad Dhatu is there. So with this Khad Dhatu, if I add Yakaraha and Te, then it becomes Khadyate. Now this is the Karmani form. Likh. Likh is the Dhatu. Yakaraha Te Likhyate. Dhav. Yakaraha Te Dhavyate. Creed. Yakaraha Te Creedyate. Iti. Now we will see the 9 forms of this karma. Okay. So now here you see Parasmaipati Pat Dhatu. For that, how the Karmani forms are. So Pathyate, Pathyete, Pathyante, Pathyase,
पठ्येते पठ्यध्वे पठ्ये पठ्यावहे पठ्यामहे. It's almost like the Atmanepadi Latlakara Rupam, isn't it? So it is the same. Pathyate pathyete pathyante pathyase pathyete pathyadve pathye pathyavahe pathyamahe. Here there are few things that we should remember. Okay. The first thing is here, whether it is Atmanepadi or Parasmaipadi, for both it is the same. Say for example in Pat, instead of Pat if we had Vand, so Vand dhatu, then it will become Vand plus Ya plus Te, Vandyate. So that is how the Rupam is formed. You don't have a separate thing as for Atmanepadi dhatu and for Parasmaipadi dhatu. No, for Karmani it is the same. Okay, both will take the form like the Atmanepadi only. With the te it will come. Like Parasmaipadi becomes Pathyate, Pat becomes Pathyate, Likh becomes Likhyate, Khad becomes Khadyate. It looks like the Atmanepadi form. So that is why even the table, if you see, it is there. Vandate, vandete, vandante, vandate, vandete, vandadve. Same thing. Okay. So this will be easy for you to remember. It will not be very difficult. So okay. Each one of you. Bhagini, Tell me. 1 minute. For Nayati, if it is comes. Yeah, we will see all the forms, ma. For right now, we have these 5, no? So Pat is given already. One of you tell for Khad dhatu how the Karmani forms are going to come. Tell Padma Bhagini. Kadyate, Kadyete, Kadyante, Kadyase, Kadyete, Kadyadve, Kadye, Kadyavahe, Kadyamahe. Very good. 1 minute, ma'am. That Madhyama Purushaka, both Prathama Purushaka and Madhyama Purushaka, Dvivachanam are same, ma'am. Which one, ma? Sorry, there's a spelling mistake. No. There's a the will come, but the will come. Second, Dvivachanam. Yes. This will become Dvivachanam. Madhyama Purusha Dvivachanam is the. There's a error here, typo. Okay. I will change this. Thank you for showing me this. See, sometimes your brain does not work. For me, it is like the only in mind, so it looks for me the only. Yeah, no, it is the only. Like we have the Atmanepadi Rupam, no, in Latlakar, same way. Vandate, Vandyete, Vandate, Vandete, Vandante, Vandate, Vandete, Vandadve, like that, same thing. The only. Okay. Next, Usha Bhagini, Likh dhatu. लिख्यते लिख्येते लिख्यन्ते लिख्यसे लिख्येधे लिख्यत्वे लिख्ये लिख्यामहे लिख्यावहे लिख्यामहे. अस्तु. दीप्ति भगिनी, धाव धातु. धाव्यते धाव्येते धाव्यन्ते धाव्यसे धाव्येथे धाव्यध्वे धाव्ये धाव्यावहे धाव्यामहे. Is this correct? Correct. मीरा भगिनी, क्रीड धातु. क्रीड्यते क्रीड्येते क्रीड्यन्ते क्रीड्यसे क्रीड्येते क्रीड्यद्वे क्रीड्ये क्रीड्यावहे क्रीड्यामहे. सम्यक्. विजया भगिनी, वन्द धातु. वन्द्यते वन्द्येते वन्द्यन्ते वन्द्यसे वन्द्येते वन्द्यद्वे वन्द्ये वन्द्यावहे वन्द्यामहे. बहु सम्यक्. Here one more thing, I'll just note that because usually in Karmani it is
even though we have all these 9 forms, but it is usually because this will karmani the karmani kriya padam will always follow the karma padam is what I say. So usually we will not find much karma padam with madhyama purusha or uttama purusha. Okay, so usually it will always be with the prathama purusha only. Okay, so even though we will know all the 9 forms, but when it comes to usage, it is usually the prathama purusha is what we will be using. Okay, so so I think this much is clear. We will move forward. I'll show you some more forms. Okay, right here. Pibati, the dhatu is pa dhatu. Okay, when pibati pa dhatu comes, so with the dhatu I am adding ya and te, but it will not be payate, it will be piyate. Okay, the form will be piyate. So I'm trying to classify. These are little special ones which you can remember. Okay. Similarly for dadati, da dhatu is there, but it will turn to di. So da when it is there, it will usually turn to ikara. Pa piyate, da diyate, ni nayati, ni is the dhatu. So ni will remain ni only, so it becomes niyate. Bhavati is bhu dhatu, so bhuyate. Roditi is rud dhatu, it will become rudyate. Okay, rud plus iya, I put rud plus ya plus te, rudyate. Karoti is kru dhatu, so we will not have kruyate, we will not have. This will become kriyate. Kriyate. Karoti, kru dhatu becomes kriyate. Smarati, smr is the dhatu, but it will become smaryate. Will come. Smaryate. Smaryate. These all you just note down. Okay, so you will not. Similarly for pruchhati. Pruchhati, the dhatu is prach dhatu. Prach, but it is not prachyate, it is pruchyate. Pruchyate will come. Okay, so this one also you should remember. Pruchyati is there, prach is the dhatu, but prach plus ya plus te will become pruchyate. Pashyati, the dhatu is drish dhatu, so it is drishyate. Janati, nya dhatu. Here we already saw that if it was da, pa, it becomes piyate, diyate. But here for nya dhatu, it will not become niyate. It will become nyayate only. It will remain as it is. So nya, ya, te, nyayate. Okay. Vandate. So all these are atmanepadi. As I said, atmanepadi will retain whatever it is. Vand plus ya plus te, vandyate. Yach plus ya plus te, yachyate. So whether it is parasmaipadi or atmanepadi, everything right now becomes the form of a atmanepadi dhatu only. Okay. So in karmani, it will always take the atmanepadi dhatu form. Okay. Now let me see. A few of it I will just say. Pathati becomes pathyate, isn't it? Likhati, likhyate. Pibati, what will it become? Piyate. Piyate. Vandate, what will it become? Vamdyate. Gacchati. Gachyate. Gamyate. Gamyate. Gam is the dhatu. Gam is the main root word. Correct. Kridati. Kridyate. Kridyate. Kampate. Kampyate. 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 Samyak. Here, Gayati. Giyate. Very good. Giyate. Ga is there, it will become E. So it becomes Giyate.
गी सेवते सेव्यते सेव्यते बहु सम्यक् सेव्यते जानाति what did we learn janati here it is nyayate nyayate correct it is there already here next yachyate that is also here yachyate yach is the dhatu so it becomes yachyate namati namyate nam is the dhatu so namyate very good uhate which one uhate uhyate very good uhyate tyajati yajyate tyajyate बहु सम्यक् tyajyate त्यज्यते okay now tell tishtati tishtati स्थास्यते sta is there so when it is there like da it becomes d so tha will become stavyate what did I say now pa dhatu is there it becomes piyate tha is there it will become is it how will you say stiyate very stiyate tha will become stiyate tishtati is the lat lakara rupam tell Bhagini, this word it's not very clearly audible the explanation could you please put it in the group which one ma for tishtati and now you said tishtati no problem tishtati the dhatu is tha dhatu isn't it tha is the dhatu for tishtati so when as we had already seen earlier we had seen here we had seen pibati pa dhatu pa becomes piyate similarly for tishtati it is tha dhatu so tha will become thi plus ya plus te thiyate okay I'll give you one list for all don't worry astu Bhagini okay let's try one abhyasa change to karmani okay first one balakaah patham pathanti so what will it become first one let us see balakaah is in which vibhakti prathama vibhakti patham is in dvitiya vibhakti pathanti is again bahuvachanam so this is the kartari roopam what is the kartari roopam 1 2 1 right now we have to change it to 3 1 1 so balakaah when you make it to tritiya what will it become balakaihi very good balakaihi patham is dvitiya change it to prathama pathah very good pathanti now pathyate very good so it will become balakaihi pathah pathyate okay Bhagini so that vachanam should also be taken as it is of what no that balakaah we are changing it to tritiya vibhakti but we should maintain the vachanam also yes absolutely balakaah will be well because that will not change whoever is doing the work that person is not going to change that person or those people that will not change that will always remain as it is what will change only this one the dvitiya vibhakti patham iti bhavati that will become first prathama vibhakti so it becomes pathah so now because this is karmani it has to follow the karma padam so karma padam here is pathah so pathah so for that it will become pathyate that's it
Okay. Okay. Now you say Sita Deepam Jwalayati. So what will it become? Sita. 1 2 1 2 1 is there. 3 1 1 is what we have to make. 311. So Sita 3 is what? Sitaya. Sitaya. दीपं Deepaha. Deepaha. Jwalyate. Jwalyate. That's it. Very good. And that's it. Sitaya Deepaha Jwalyate. Next. बालिके चित्रे लिखतः. Right. बालिकया बालिके इति द्वितीया द्विवचनं द्विवचनं भवति. द्विवचनं द्विवचनं. So it will become बालिकाभ्यां. बहु सम्यक्. बालिकाभ्यां चित्रे. So this is चित्रेभ्य चित्रं only no Chitrah. wait a minute. Chitre is there, right? Chitre is what in the first one, in the Kartari. Balike chitre. Chitre is sorry dvivachanam. चित्रे Chitre. Okay. That is also chitre. So now what should we do? We should make it to prathama, right? So prathama dvivachanam. So how will it be? Same chitre. Same chitre. Chitre only. Why? Because chitram is a napunsakalingam. Prasakalingam. Chitram is a napunsakalingam. Chitram, chitre, chitrani iti bhavati. So chitre is dvivachanam. So whether it is dvitiya vibhakti or prathama vibhakti, it will remain the same. Okay. Now next. So what will happen for likhatah? Likyete. लिख्येते. बालिकाभ्यां चित्रे लिख्येते. Okay. Always remember 1 2 1 3 1 1. Just keep on changing. 1 2 1 it is already in 1 2 1. Just keep on changing to 3 1 1. That's it. Keep that in mind. It will be easy for you. Janaha devam vandante. Janaha is there. So what will happen to the janaha? Janaihi. Janaihi. Devah vandyate. Janaihi devah vandyate. Wait a moment. There's some problem here. உஷாஜி மியூட் போட மறந்துட்டீங்களா? ஏதோ சத்தம் கேக்குற போல இருக்கு. Okay. Let me know if it is visible. Yes, screen is visible, Bhagini. Okay. So
जनैः देवः वन्द्यते. ओके, नेक्स्ट. वयं निर्धनेभ्यः अन्नं दद्मः. So vayam will become what? Asmabhihi. Asmabhihi. Very good. Nirdhanebhyah. We no change, na? Are you sure about that? Yeah, because only it will Yes. change. What is this? Karma will change. That's all. Very good. Super. That's what I wanted to know. So nirdhanebhyah will remain as nirdhanebhyah. Annam. I think Napunsakalinga Annam. Very good. So it will remain the same. Annam is Napunsakalingam, so it will remain the same. Right. Then Dadmaha will become Dadyamahi. DA maybe. DA. huh? DA maybe. Because Diyate, no, it was Diyate. So DA. Annam illa. Oh, okay, okay. Annam. No, it will change, right? DA. DA. It will change. DA, right? DA. Will it be DA? Yes. The DA or DA? Not DA. Diyate. Kriya will follow what? Diyate. Karma padam. Karma padam is Karma what here? Annam. Annam is prathama. So what will it become? Diyate. Diyate. So asmabhihi nirdhanebhyah annam diyate. Okay, okay. Okay, so don't get confused. Dadmaha is there also. Immediately change it to no. It will follow the karma padam only, not Karma the karta pad, not the karta. Here it is dadmaha because it is vayam over here. Because that is kartari. So when it is kartari rupam, the kriya padam will follow the karta. But here in karmani, the kriya padam will follow only the karma padam. Okay. Next. Amba pakam pachati. Amba. Tritiya vibhakti. Ambaya. Bahu samyak. Pakam. Pullinga rupam bhavati. Pakam. Oh, Pakah pachyate. Pakah pachyate. Next. Aham geetam gayami. Aham. तृतीय विभक्ति मध्ये मया बहु सम्यक्. गीतम् इति नपुंसकलिङ्गं भवति. नपुंसकलिङ्गं गीतं. गीतमेव. गायामि इति गायते. गीयते. वेरी गुड. मया गीतं गीयते. Okay. There is one more slide which I had prepared for finding the errors. I'll do one thing. I will send this to you. Okay. I will upload it. You use this and do this as a homework. Okay, because already I think we are already running out of time now. Do this as a homework. Find the errors are there. Do this as a homework. Okay. We'll wind up here. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavasishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Ashtu. ಧನ್ಯವಾದ ಭಗಿನಿ. ಧನ್ಯವಾದ ಭಗಿನಿ. Bhagini, do we have sloka class